Slikkachleg. Slikkachleg. Helo na, a dyma ni, sesiwn bach arall o Tric a Chlic. I ni wedi gweithio drwy'r cardiau melyn, felly yn ystod y sesiwn heddi, byddwn ni'n symud ymlaen i'r cardiau glas. Dwi'n barod, ydych chi'n barod? Ydych, da iawn chi, dewch i ni ddechrau. Ydych chi'n cofio? Beth ydy hon? Ie, roced. Pa sain? Rrr. Pwy ydy hwn? Tedi. Pa sain? T. Pwy ydy hwn? Eliffant. Pa sain? E. Pwy ydy hwn? Monkey. Monkey. Pa sain? Beth ydy hon? Clust. Clust, ie, clust. Pa sain? C. Da iawn chi. Y sain heddi ydy ff. Mae rhai roi tafod allan. Dwedwch chi ar fy ôl i. Da iawn, a'r symudiad ydy. Mae'r gath yn grac. Mae'r gath yn grac. Cath. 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 Pa sain? Da iawn chi. Dwedwch y geiriau yma ar fy ôl i. Bath. Wyth. Beth. Thema. Beth. Wyth. Da iawn. Nawr mae'n amser syllu ar y sêr. Ydych chi'n cofio'r sain bach newydd heddi? Dewch i ni ddarllen y gair. Barod, dilynwch y bys. C, a, th. Cath. Unwaith eto. C, a, th. Cath. Beth ydy hon? Cath. C, a, r, car. Unwaith eto. C, a, r, car. Beth ydy hwn? Car. Chi'n barod? A, t. Mat. Eto. A, t. Mat. Beth ydy hwn? Ie, mat. Et. Het. Et. Het. Beth ydy hon? Het. C, a, p. Cap. Eto. C, a, p. Cap. Beth? Cap. T, a, p. Tap. T, a, p. Tap. Beth ydy hwn? Tap. Da iawn chi. Nawr te,
Mae'n amser i'r bysedd. Bysedd yn barod. Bant â ni. Pwy ydy hon? Y gath. Cath. Beth yw i? Cath. Bysedd. C-a-th. Beth ydy hwn? Car. C-a-r. Ydy'r bysedd bach na'n iawn? Byddwch yn ofalus. Beth ydy hwn? Mat. M-a-t. Beth ydy hon? Het. H-e-t. Beth ydy hwn? Cap. C-a-p. A dyma ni'r un olau gyd. Beth ydy hwn? Tap. Bysedd yn barod? T-a-p. Da iawn chi. A dyna ni. Felly, ta-ta, ta-ta, tan toc, pob hwyl. Gwnes aros ar ben eich yn y ffôn.